uhamba kumele amandla endiza nawo abe ngaphezu kwamandla eligubu elihleli kule ndawo. Otherwise andizokwazi umuva eligubu if amandla endinawo mancinci kuneligubu okanye amandla endinawo alingana neligubu. Esomazane bamdivela kakuhle mandisithi umbhali beGenesis uyithethe ngamaboni ayesithi wathi uThixo makukhanye kwadethi kumnyama kwavela ukukhanya. Ngamanye amazwi ukukhanya kwakunamandla ngaphezu kobumnyama. Amandla obumnyama awalingani namandla okukhanya. Kusavela ukukhanya kuyathetha kumnyama. So ndizokuxelela ngexesha sadalayo uThixo hlalani kumnyameni akho ngxaki, kodwa nazi bangabana odalayo unamandla okususa ubumnyama. Awugqiba le Bhayibhile yathi le Bhayibhile yam yathi iBhayibhile wathi uThixo itsho le Bhayibhile lo dalayo ayithanga wenza uThixo. Itsho le Bhayibhile yam ayithongo isele le Bhayibhile yam yathi wathi uThixo ayithanga wenze uthi kodwa yathi wathi uThixo. Bangelani bazane bam ndizoniyeka sigoduke le Bhayibhile yam isithi wathi uThixo. Kodwa on the 7th day xa ndabala uThixo edeclarisha it is good, itshintshe language ithi uThixo wakubona konke akwenzileyo. Kodwa phambili ayithongo uba ebesenza kodwa ibisithi wathi uThixo. Kodwa ekugqibeleni izothi wakubona akwenzileyo. Ngamanye amazwi ukutsho kwakhe ukwenza kwakhe aliwi ilizwi lakhe libuyele kuye lingawenzanga umsebenzi walo. Ayetshilo kuyenzeka. Yabona nabam, yabona njengoba nindile namhlanje bakhona abathoyo nangoku basoze sibone. Kodwa ndicela unazisa mna umnyomelizwe lidalayo uThixo. Xa yetshilo yena akho nto izophinde yenzeke. Nkosi yami, naniphi uMaria ephikisana nesithunywa? Naniphi uMaria ephikisana nayo uGabriel? Uthi uGabriel uzawuzala wena unyana. Awuthole hayi Gabriel ukuchazele mina andazani namntu omtata. Hayi yima Maria ndokuchazele. Yima Maria lento izakwenzeka kuwe ayinanto kwenza nomuntu kodwa lento kwenza noThixo. Uzawufukama umoya oyingcwele. Mamelana uMaria uthi xa ephendulayo makwenzeke kum ngokutsho kwakho. Akazange uThixo azokwenza kodwa kwenzeke kuyo ngokutsho kukaThixo. Bantwana bam senivumela ngabana kwenzeke kuni ngokutsho kwakhe ngoba ilizwi lakhe liyabhala. Yo kwandini hayi ndiyayeka ke ngibuyele eThekwini ndiyayeka. Masike sinisingene esikoleni kokugqibela ndiyayeka leze ba ndingayi ngapha yawu 10 minutes phelile no-prep ndiyekile ndiphethe amagqaba ntshintshi nje. Imandazane bamamelana ndizoniyeka masinene esikoleni okomzuzwana ebetshilo baze bathi I must be interactive utshilo executive nasine esikoleni okomzuzwana. Ithi le ncwadi eGenesis bashukwenze mneda kule ndawo. Ithi le ncwadi eGenesis xa ithethayo wathi uThixo emhlabeni mawuvelisa izidalwa. Akuthona ukuthi iBhayibhile wathi uThixo emanzini mawavelise isilwane zasendle. uThixo ethetha nale nto ayidalileyo esithi uThixo mayikhuphe izinto ezizawuphila apha kuyo. Niyayivalela bazali bami ndiqalisele esikoleni ke ngoku ngabana uzawukhupha isityalo emhlabeni kwenzeka ntoni kwisityalo
siyafa. Xa ukhupha iminenga nenhlanzi elwandle kwenzeka ntoni? Siyafa ngoba zasuka phi emanzini. Isitshalo siyafa ngoba zasuka phi emhlabeni. Kodwa uThixo xa ezawudala umuntu akathethi nendalo, uthetha naye masenze umuntu ngokufana nathi. In other words, xa umuntu esahlukana nesource enguThixo uyafa. Yeah. You can't live without the source that created you. That is why then in the recreation, kwathunyelwa the one who was there in the creation. Ngoba izulu labo uba ngona sikwazi uba singaphi ngaphandle kwabo. Kodwa kujongwa sawuthuma bani nezantsi emhlabeni. Kubani na oyawusiyeka. Sathi ngoba ingelosi zazingekho mhlaba ucreator umuntu. Saqubuda sajonga phansi. Yabona kwento yayikhona ngalamini kwakudalwa ngayo umuntu. Eyayikhona ibhubula elithi masidala umuntu ngokufana nathi. Yathi thuma umnabawo yakuyela. Iyo lento abawusithi wabona uluntu lonke luhlele esonweni. Imiphefumulo yonke isinganisweni wasikwa imvesane engumangaliso. And so in the recreation after corruption developed the original creator. And so abhalele umbhalo athi wayekhona ekuqalekeni. Wayekhona ekuqalekeni. Yabona mama, yini manje ayeka ngoku nizawuphindela kule gate. Nizawubethwa kule gate. Abantu namhlanje banivelelayo ngomso bazonikhupha. Kodwa ndifuna nazi lento wayekhona ekuqalekeni. Nokungandenza ntona nancwadi wayekhona ekuqalekeni. Niyabona bazali bami, nizawuphindela emisebenzini nasemitshatweni ebuhlungu nakumakhaya nobunzima. Kodwa ndifuna nazi owayekhona ekuqalekeni. Usakhona namhlanje nizaqala emakhaya nibuyela kwiinyembezi zenu zemihla kodwa don't worry wayekhona ekuqalekeni. Namhlanje izulu lisathumela yena. Kodwa nasi isimanga sesoba noxa wayekhona nje ekuqaleni, noxa nje khutshwe izulu ngenxa yakho, kodwa kuyenzeka sebefikile kodwa usungamamkeli. Ngoba the secret is in the accepting. You cannot be recreated if you don't accept the creator. Awukwazi ukudalwa kabutsha uba ngabana awuthanda wamkela umdali. Lento sikuyo idinga umuntu ozamamkela umdali. Njalo lapho Roma chapter 19 athi ewe kaloku uyawuvuma ngomlomo ukholwe ngenhliziyo